Bwe ira ke itok, ñe kwe ri tōl, itok, ketok ñan ijo. Ri tōl im jab ri tōl, koṃeañ ketok ñan eoḷap. Bwe en baj wōr kobban iowa. Okay, ilo ad naaj wōnṃaanḷọk im kōmeḷeḷe iien in, ṃokta jān adeañ jinoik, jej kile Jetōb Kwōjarjar bwe en tok im operate ilo iien in. Jenaaj jar. Kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj am Anij ḷapḷap ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan kōm bar itok iṃaan mejaṃ. Im koṃṃool kōn awa ko remootḷọk kwaar jab likjab jān mour kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwe juon am Anij eo emour, Anij eo ej inne, rainin im indeeo, Anij eo ej jinoin, im Anij eo ej jeṃḷọkin. Anij eo am rainin. Im Irooj, ṃokta jān am jino iien service in am, kōm kōṇaan invite Jetōb Kwōjarjar bwe en itok im eṃṃakūt ilo service in im eṃṃakūt ilo kōm bwe kōmin obrak ilo jọteen in ilo am itok im kabuñ ñan eok. Lewōj worship team ilo an naaj tōl iien in im lead kōm ilo nōbar im worship kein am. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan rein rej pād ijin, kōjeraaṃṃan rein rej naaj tune in ilo jọteen in. Im ro rej iṃōttok wōt ilo iaḷ ko aer, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er, kōjparok er ilo iaḷ kein aer. Ro rej jab maroñ make it, pād ippāer ilo jọteen in. Pād ippān rikaki ro jinem im jemem ilo aer pād jikin conference in bwe kwōnaaj pād ippāer im jipañ er, leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo er, ilo aer bar bōk elōñ katak ko ñan kōm. Im Irooj Jisōs, kōjeraaṃṃan service in, im kōjeraaṃṃan kōm wōj kajjojo. Āindein ij jar ilo etan Jisōs im aolep ren ba ippān doon, amen. Nōbar e, nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kosasat, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. Bar juon men, nōbar e. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kosasat, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. Im jān rear ñan kapilōk ko, koṃwin al im nōbar e. Jān rālik ñan ratak kaṇ, koṃwin al im nōbar e. Men otemjej eo raar mour, nōbar etaṃ Irooj. Men otemjej eo raar mour, nōbar e. Men otemjej eo raar mour, nōbar etaṃ Irooj. Men otemjej eo raar mour, nōbar e, nōbar e, nōbar e, nōbar Irooj. Men otemjej, men otemjej eo raar mour, nōbar etaṃ Irooj. Men otemjej eo raar mour, nōbar e. Men otemjej eo raar mour, nōbar etaṃ Irooj. Men otemjej eo raar mour, nōbar e, nōbar e, nōbar Irooj. Bar juon men. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kosasat, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. Bar juon men. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kosasat, nōbar e, aolep ḷaḷ nōbar e. O, im jān rear ñan kapilōk ko, koṃwin al Hallelujah, kabbon pein. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata. Ej kwe aibōjbōj ilo ña, eṃṃan eḷap ak naan, ro jepen aō bōk ḷọk jān kwe. Aibōjbōj. Aibōjbōj ilo ña, eṃṃan eḷap ak naan, ro jepen aō bōk ḷọk jān kwe. Ña ij mour, ij lewōj ñan kwe. Eban bōjrak, eban bōjrak aō iọkwe, aolep aō kōṃṃan. Ña ij mour, ij lewōj ñan eok. Eban bōjrak, eban bōjrak aō iọkwe, aolep aō kōṃṃan. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata. Ej kwe. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata. Ej kwe aibōjbōj ilo ña, eṃṃan eḷap ak naan, ro jepen aō bōk ḷọk jān kwe. Aibōjbōj. Aibōjbōj ilo ña, eṃṃan eḷap ak naan, ro jepen aō bōk ḷọk jān kwe. Ña ij mour, ij lewōj ñan kwe. Eban bōjrak, eban bōjrak aō iọkwe, aolep aō kōṃṃan. Ña ij mour, ij lewōj ñan kwe. Eban bōjrak, eban bōjrak aō iọkwe, aolep aō kōṃṃan. Hallelujah. Eḷap aṃ tōsek ko, O Irooj. Kwōj juṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap, O Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōj jān kwe. Bar juon pidodo. Eḷap aṃ tōsek ko, O Irooj. Kwōj juṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap, O Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōj jān kwe. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Aṃ jouj eḷap im ḷap. Kakajoor eō im kanne ko. Ij kōṇaan bar ri-lọmọọr, bar eō, bar eō ilo Jetōb, ij bar eō ilo Jetōb, ij bar eō ilo ṃool. Kōṃṃan bwe en mour ia, kōṃṃan bwe en mour ia, kaiboojoj eok Irooj. Holy Spirit, Aet ej pād ijin. Ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peiṃ im jino aṃ invite Jetōb Kwōjarjar ilo būruōṃ. O Jisōs, koṃṃool. Kakajoor eō im kanne. Uñūr armej rein aṃ. Lotok kōm ilo jọteen in rainin. O Jisōs, kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar. Kōmij aikuji kajoor eo aṃ. O Jisōs, koṃṃool. Aet ej pād ijin. Kwōj pād ijin, kōmij pād ijin kōn kajoor eo aṃ. O Irooj, koṃṃool. Kōn Jetōb eo aṃ. O Irooj. Jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar. Kwaḷọk aṃ iọkwe ilo jọteen in rainin. Kōjro ar itok bwe kōjro en kabuñ ñan Kiiñ im kiiñ. O Jisōs, koṃṃool. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo en kaiboojoj eok. O Jisōs, aet. Etōllọk im bwe kōmin kautiej etaṃ. Come on, armej ro an Anij. Kwaḷọk aṃ kwōle kōn e. Kwaḷọk aṃ kwōle ilo jọteen in rainin. Aet Jetōb Kwōjarjar. Aet Jetōb Kwōjarjar. Aet Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, lotok kōm. Kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj im armej eo. Kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj im armej eo. Kobrak kōm kōn kajoor eo aṃ. Kōṃṃan bwe kab in am en obrak. Kōṃṃan bwe kab in am en obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jino am teiñ kab in, Irooj. O Irooj, ta ko kōm ar deḷọñtok kake, kōmin meḷọkḷọk ta ko kōm ar ioon. Aet kwōj pād ijin ilo jọteen in. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Kobrak lowaan wiin kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Itok im kobrak eō. O Jisōs. Kobrak lowaan ṃwiin kōn Jetōb Kwōjarjar. Kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōmij aikuji eok ilo jọteen in rainin. Oh, I feel the anointing ilo lowaan ṃwiin rainin. Oh, Jesus. Oh, Jesus, koṃṃool. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel. Aet, koutiej jān kiiñ otemjej. O Jisōs. Ijo kwōj pād ie, jino aṃ kōṇaake eok ippān Jetōb Kwōjarjar. Jino aṃ kōṇaake eok ippān Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jọteen in rainin im ej aikuj jar. Ewōr nañinmej ilo ānbwinnūṃ. Kwōj kōṇaan bwe Anij en kemour eok. Ak ewōr ro kwōkōṇaan bwe kōjro jar kake er. Kōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ewōr rikaki. Kōrā in rikaki rej pojak, rej pād ijin ñan aer jar ippaṃ. Oh, Jesus. Aet Irooj. O Jisōs, koṃṃool. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Irooj, ij jar im lewōj aolep rein im raar wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier, Irooj, ilo jọteen in rainin ña ij jar. Claim e depetpet ko 39 kōn kemour. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kūr ñan eok im kwōnaaj uwaak men otemjej. Aikuj otemjej kōmij kajjitōk, Irooj. Ilo jọteen in rainin, jar Irooj im lewōj kajjojo family kein raar kobatok ilo jọteen in rainin. Ro im raar jab maroñ kobatok kōn elōñ nañinmej, Irooj Jema ilañ, ña ij include er ilo jọteen in rainin bwe kwōn kemour. Claim e depetpet ko 39 kōn kemour eo aṃ. Irooj, ij jar im lewōj jān dik ñan rūtto, Irooj, ilo jọteen in rainin, rein im rej tuning in, Irooj Jema ilañ, bwe kwōn kemour er. Rein rej babu ilo ioon bed im rej nañinmej, Irooj, kwōn barāinwōt kemour er. Jọteen in rainin ña ij jar im lewōj kajjojo family, Irooj, ilo jọteen in bwe kwōn kemour er. Āindein ij jar ilo etan Jisōs. Jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Okay, jibwe pein armej ṇe ilo tuanmiiñ im ṇe ilo tuanbwij maroñ, kōjro naaj itok, kōjro jar kōn doon. Ilo an naaj kajjitōk ippān minister in jemed, Minister Alik Peter, bwe en wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep men in aikuj otemjej. Eṃṃan, jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Jouj jenaaj jar. Kōmij nōbar im kautiej eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo jọteen in rainin. Kōmij itok kiiō bwe kōmin kotak doon. Kotak aolep men in aikuj ko am ilo jọteen in rainin. Anij, meñe kōm ar jab kwaḷọk ilo ainikien, ak kwōjeḷā kwōj pād ilo tūroon eo aṃ ekwōjarjar, mejaṃ ekajoor, ñan aṃ lo aikuj ko an būruōm kajjojo ilo jọteen in rainin. Ña ij jar kōn kemour, kemour eo aṃ ioon ro rej nañinmej im babu ioon bed. Ro rej būroṃōj bwe kwōn kaenōṃṃan er. Ro me rej aikuj bwe kwōn kake ñan er. Ilo jabdewōt area ko me Anij kwōj lo būrueir ilo jọteen in rainin. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ kab ilo tuanmooṇ. Jān lik ñan ṃaan, jān dik ñan rūtto. Im kōṃṃan bwe kōmin pād wōt iuṃwin karōk kab plan aiboojoj eo aṃ ilo men in aikuj kein am ilo jọteen in rainin. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ña ij jar. Koṃṃool wōt. Amen. Amen and amen. Ak jouj jenaaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin. Juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ewōr aṃ aelōñ ṃaan ippān Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ewōr aṃ aelōñ ṃaan ippān Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. O jen atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs. Ejjeḷọk jorrāān enaaj waḷọk. Atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. O jen atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs. Ejjeḷọk jorrāān enaaj waḷọk. Atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Hallelujah. Lale ṃōk, ñe kwōnaaj atartar wōt ippān Jisōs, kwōnaaj lo aenōṃṃan. Kwōnaaj lo jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij bwe kōj pād ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān aṃ jijet, ikōṇaan bwe kwōn reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im ṇe ilo tuanbwij maroñ ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo jọteen in rainin. Itok ñan ad karuwainene doon. Āinwōt eklejia in ej men eo ej kōṃṃane iien otemjej, karuwainene kōj. Im ñe kwe in im ej kab juon kōttan aṃ kobatok ilo iien service kein an Kings, naan bwe kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwe in kwōj tuning in im ej kab first time, likūt wōt ilo comment box ṇe im ba ña ij ri-kāāl, juon ri-kāāl. Amen. Ak jenaaj kōṃṃane karuwainene eo ad im ej makmake wōt ilo aō naaj bōnbōn ñan jilu. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo jọteen in rainin ilo etan rikaki rein reḷḷap jined im jemed, Doctor James Marocco im Pastor Colin, im kobaḷọk wōt ippān president eo an eklejia kein, ilo eklejia in an Kings, Pastor Judge im karejeran, im kwōj jab ba wōt rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol er, im kaṃṃoolol aolep family kōn ami kar likūt iien ko ami reṃṃan im kāālōt bwe koṃwin itok im ṃōttan ilo service in ilo rainin. Amen. Rikaki rein jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kar kobatok. Im rikaki rein im rej lale kōj ilo region in, Pastor Yoji im Minister Nerinta. Naan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kar kāālōt bwe koṃwin ṃōttan ilo service in ilo rainin. Amen. Hallelujah. Ak jenaaj lale kōjjeḷā kein ta kein rej kōṃṃan ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃṃool kōn ami kobatok ilo Kings. Ijo jej jake mour ippān armej kajoor im wāween. Eñin men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ilo Adeḷọñe 2025 jej kōṃṃane 21 raan ñan jitḷọk im jar ilo January 6 ñan 26 raan. Pojak ñan Revival Conference eṃṃan ej bōk jikin ilo Maui, January 17 ñan 19 raan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin? Ñe ilo arro itok bwe kōjro en leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jabdewōt. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta im 6 eoon. Ijeḷā eoon kein emakijkij ad kōnono kaki iien otemjej. Ak men eo eṃṃan in jej itok bwe jen bar kakememej doon kōn ta eo im Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane, ekōṇaan bwe jen jeraaṃṃan. Amen. Jabōn Kōnnaan 3 jebta im 6 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Amen. Ña ij bar riiti, ej ba, kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Amen. Keememej Irooj ejjab rainin wōt. Kwōrujḷọk in jibboñ kwō keememeje. Amen. Kwōdeḷọñ an wa eo aṃ keememej Irooj ilo men otemjej. Ebajjeet kōnke ilo iien eo kwōjro kūr ñan e, ilo aolep ta ko kōjro ej kōṃṃani, ej letok ñan kōjro jeḷāḷọkjeṇ. Ej kwaḷọk ñan kōjro iaḷ ko rejiṃwe. Amen. Ilo ta? Ilo arro keememeje ilo men otemjej. Im ilo jọteen in rainin kōjro ej pojak bwe kōjro en leḷọk juon ṃōttan joñoul eo arro ilo arro keememej Irooj ilo juon ṃōttan joñoul in arro. Amen. Im jaba ko jabdewōt. Im enaaj ita, enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Enaaj lewōj ñan eok idea ko reṃṃan. Enaaj lewōj ñan eok idea ñan jeraaṃṃan. Ejjab men in wōt, enaaj kōjeraaṃṃan eok kōn elōñ nejiṃ ajri. Amen. Amen. Koṃij keememej ke bwebwenato in Ebream ilo an kar Anij kalliṃur, kwōjeḷā kalliṃur ko an Anij? Ñe eṃōj an kalliṃur, eban bōjrak jān kalliṃur eo an. Amen. Hallelujah. Ebream ear kijenmej, nōṃba 1. Bwe en jeraaṃṃan ear kijenmej. Im Anij ear Im ajri rein renaaj leto letak envelope kein. Ekwe jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, nōbar eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki. Jeraaṃṃan kein kar baj aṃ wōt Irooj. Kwōj jab aikuji men in jeraaṃṃan kein, kwōj aikuji wōt būruōm Irooj. Irooj, ilo jọteen in rainin ña ij lewōj aolep rein im rej pokake eok, rein rej kōṇaan ilo būrueir ejjeḷọk jabdewōt Irooj Jema ilañ, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, kōjeraaṃṃan kōm wōj. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Āinwōt ier im eok in kanaan rej aesokineok. Kwe wōt maroñ kajjibūruō im ij jar kabuñ ñan eok. Āinwōt ier ijo kwōj pād ie. Ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ im surrender iṃaan mejān Anij ṃokta jān arro itok bwe kōjro en roñjake message in. Kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. O Jisōs, koṃṃool. O kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in, koṃṃool. Ṃokta jān am itok bwe kōmin roñjake message in Irooj, kobrak, kobrak kōm. Kobrak kōm. O Jisōs. Aet, ijo kwōj pād ie, leḷọk utiej. Hallelujah. Ilo am continue jutak wōt, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Epesōs 4 jebta, 17 im 18 eoon. Eṃōj ke aṃ lo? Imaroñ ke roñ amen? Iban kijer in wōnṃaanḷọk wōt im riit ñan ñe eṃōj an aolep loe. Eṃōj aṃ loe, imaroñ ke roñ amen? Kajjojo naaj wōnṃaanḷọk im riit ippān doon. Mejje, innām ilo etan Irooj ij ba men in im kakkōl koṃ, koṃwin jab mour āinwōt ri-pegan raṇ ro rej im ḷōmṇak ko aer remarok, ejjeḷọk aer kōj ilo mour eo Anij ej letok. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ itok im kōketak doon jān naan kein aṃ Irooj. Ij jar im lewōj aolep rein repojak in roñjake message in aṃ Irooj Jemem ilañ. Jar kōn mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ eo Irooj ilo an ej deliver message in ñan kōm. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ña ilo men otemjej, kwe eo kwōj operate ilo ña. Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en itok im kōmaroñ eō ilo men otemjej. Kapit eō im kōmaroñ eō. Ta ko ña naaj kwaḷọk jān lọñiō Irooj, ej jān plan eo aṃ. Irooj, ilo jọteen in rainin ña ij jar kōn naan in bwe kōmin roñjake, kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñjake im būruōm ñan receive. Bar juon alen Irooj ij jar im lewōj kōm wōj kajjojo ilo jọteen in rainin bwe kwōn pād ippaṃ. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Koṃ ṃokta jān an ij wōnṃaanḷọk wōt im bōktok message in adeañ ilo jọteen in rainin, ikōṇaan kile ṃoktata rikaki rein jined im jemed. Rikaki rein reḷap, jined im jemed, Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Im kobaḷọk wōt ippān president in an eklejia in, eklejia kein ilo Kings, Pastor Judge im karejeran. Im aolep rikaki rein im rej pād ijin. Rikaki ro jined im jemed, Pastor Tajen, im Pastor Pete, im Pastor Yoji, Minister Nerinda. Im kōj wōj aolep ilo jọteen in rainin, kōrā in tikōn, tikōn, tikōnej, im rikaki. Rikaki rein rej pād ijin. Im kōj wōj kajjojo family kein raar kobatok. Kile eo ejenoḷọk, kile karejeram, family ṇe, ḷadik rein nejiṃro. Kaṃṃoolol er ijin ilo aer ijin kijenmej wōt im pokake naan kein an Anij. Kaṃṃoolol er ijin kōn aer ijin jutak likū im jipañ eō ilo kūr in an Anij ilo ioon family in. Amen. Ewōr jete epojak in roñjake message in adeañ ilo rainin? Ña inaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im riiti ilo 17 im 18 eoon ej ba, innām ilo etan Irooj ij ba men in im kakkōl koṃ, koṃwin jab bar mour āinwōt ri-pegan raṇ, ro rej ḷōmṇak waan im ejjeḷọk tokjāer. Im ḷōmṇak ko aer remarok, ejjeḷọk aer kōj ilo mour eo Anij ej letok, kōnke relukkuun bwebwe im kobban. Amen. Ej juon message eo me ña inaaj ba ta, elukkuun kajoor ilo an itok. Ebajjeet, kōnke Paul in ej kōnono ijin ej kakkōl armej rein ilo Epesōs. Amen. Im title eo arro iar bōktok bwe kōjro en ekkatak jāne ilo jọteen in rainin ej mour, juon mour ekāāl. Amen. Ña ij tōmak elōñ men ko kōjro ar iooni ilo iiō ko ḷọk, iiō emootḷọk, iiō jeṃḷọkḷọk. Im ilo iiō in 2025 kōjro ej mour iuṃwin juon iiō ekāāl. Amen. Iuṃwin wōt title ṇe mour juon mour ekāāl. Mour ilo juon mour ekāāl, ilo bar juon wāween utūkḷọk mour eo ṃokta kōjro ej mour kake kiiō. Im mour ippān Jisōs. Amen. Utūkḷọk mour eo ṃokta im mour ippān Jisōs. Ta ko kōjro ar iiooni, ta ko rej pād ilo mour kein arro, kōjro ej aikuj in ta, kōjro ej aikuj in joḷọk jān mour kein arro im mour juon mour ekāāl. Amen. Elukkuun alikkar jān Paul ej katakin, ej kakkōl armej rein ilo Epesōs. Ej ba koṃwin oktak jān jerọwiwi ko ami. Koṃwin oktak jān nana ko ami. Amen. Im ij tōmak elukkuun kajoor Paul ej kōnono ijin, ej kōnono ñan armej rein, elukkuun kajoor an kwaḷọk im kakkōl er. Ebajjeet ilo 17 eoon ej lukkuun clear ijin, ej lukkuun kwaḷọk ijin, ej ba, innām ij ba ilo, innām ilo etan Irooj ij ba men in im kakkōl koṃ. Ej kakkōl wōn? Ej ba ij kakkōl koṃ, ej kōnono ilo tōre ko. Im ej bar kōnono rainin ñan kwe im ña. Amen. Ej kakkōl kōjro bwe kōjro en ta, oktak jān kōṃṃan ko arro renana. Amen. Im mour juon mour ekāāl. Ilo bar juon wāween, joḷọk aolep ta ko rej pād ilo mour kein arro. Ñe kōjro ar armej in dike, joḷọk, kōpej wōt dike. Amen. Ñe kwaar juon eo me ear kōmmo, kōpej wōt kōmmo. Ewi wāween? Waiki kōn wain kammejmej bwe en mej, jab bar jerkak. Amen. Bwe en jab bar mour, en jab bar itok ñan kōḷmānḷọkjeṇ kein arro. Amen. Joḷọk aolep ta ko rej kōṃṃan bwe kōjro en jab lo aiboojoj an Anij ilo mour kein arro. Amen. Ilo bar juon wāween, kōjro en jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Amen. Bwe kōjro en mour, kōjro en erom juon armej kāāl, kōjro ej aikuj in ta? Tutu kōn bōtōktōkin Kraist nōṃba 1. Ilo bar juon wāween, ukeḷọk im bōk Kraist bwe en arro ri-lọmọọr. Amen. Ukeḷọk im bōk Kraist bwe en arro ri-lọmọọr. Ebajjeet naan kein an Anij rej jiroñ kōj bwe jen utūkḷọk mour eo ṃokta. Amen. Utūkḷọk mour eo ṃokta. Epesōs 4:22. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, innām koṃwin utūkḷọk mour eo ami ṃokta, eo koṃ kein mour kake. Ro jeiū im jatū, eñin ej kōṇaan eo an Anij ñan kōjro. Ekōṇaan bwe kōjro en bar rọọltok ñan e. Ekōṇaan bwe jen itok ñan e. Ekōṇaan bwe jen utūkḷọk ṃantin etto ko ad. Amen. Ekōṇaan bwe kōjro en joḷọk ta ko me rej dāpij mour kein arro jān arro lo aiboojoj an Anij. Ekōṇaan bwe kōjro en joḷọk aolep men ko rej kōṃṃan bwe kōjro en likjab jān un eo an Anij ilo kōjro. Amen. Ekōṇaan bwe kōjro en jab jerọwiwi. Ekōṇaan bwe jen rọọltok ñan e. Eñin ej kōṇaan eo an Anij. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar riiti, ej ba, innām koṃwin utūkḷọk mour eo ami ṃokta, eo kōm kein mour kake. Mour eo eṃor, eo ear jorrāān jān ṃōṃ ko an. Amen. Kōjro jab bar kōṇaan bwe kōjro en rọọl im bar jerọwiwi. Āinwōt jet ro me jej consider jej ro doon Anij. Kōjro ej aikuj in ta? Kōjro ej aikuj in mour kwōjarjar iṃaan mejān Anij. Amen. Ebajjeet kōnke aolep ta kein me rej pād ilo mour kein arro illu emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en, emaroñ in kajerọwiwi kōjro. Rurike emaroñ in kajerọwiwi kōjro. Amen. Dike emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en jab lo aiboojoj an Anij ilo kōjro. Kōjro en jab lo aiboojoj an Anij. Amen. Kōṃṃan bwe men kein ren jab pād ilo mour kein arro. Kōṃṃan bwe kōjro en mour juon mour ekāāl. Amen. Joḷọk aolep imminene kein arro. Amen. Bwe kōjro maroñ in jab lo aelōñ eo me ear kalliṃur kake. Ear ba ij ilọk im kōpooj jikimi. kōn juon wōt jerọwiwi emaroñ kōṃṃan bwe kōjro en likjab im jab lo ta eo Anij ekōṇaan ilo mour kein arro. Amen ke? Hallelujah. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ij ilo 23 eoon ej ba, būruōmi im ḷōmṇak ko ami rej lukkuun in kāāl. Būruōṃ kab ḷōmṇak ko aṃ. Keememej aolep iien kōjro maroñ ḷōmṇak im kōṃṃan bwe en kōjro en jerọwiwi. Kōjro maroñ in ba kōjro ej jet ro me kōjro ej ri Kristian. Kōjro maroñ in ba kōjro ej ekwe armej. Im reḷak kōṃṃane juon men eo ejjab eṃṃan ñan kōjro. Kōjro jino arro kōnono kake. Kōjro jino arro ba enae. Kōjro jino arro kwaḷọk ta ko me kōjro jab aikuj in naaj kar ba. Im kōṃṃan bwe kōjro en jerọwiwi. Amen. Katak in ña iar katak in iar kōketak rein jet ṃōttad ilo Fayetteville ilo Jabōt eo kiiō. Im ña iar katakin er kōn iar kōṃṃan juon example eo me emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en likjab ilo ta ko kōjro ej kōṃṃani. Kōjro maroñ in ba kōjro ej ekwe juon armej im ba, o, ña lukkuun ṃōtta, ña jeḷā kajin, imaroñ in kadeḷọñtok ilo kapijuknen eo aō. Ak kōjro ej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ ṃokta jān arro kōṃṃane juon decision eo me emaroñ in bōktok būroṃōj ñan kōjro. Amen. Ebajjeet kōnke kōjro maroñ kadeḷọñtok im eḷak jab jipañ kōjro ilo elōñ wāween, kōjro jino arro kōnono kake. Ṃool ke men in? Amen. Jekdọọn ñe kōjro ej ba nukurro, jekdọọn ñe kōjro ej ba arro brother, ak ñe eban jipañ eok ilo jabdewōt wāween kwaar kadeḷọñtok, āinwōt bōd eo aṃ. Ebajjeet kōnke kwaar jab leḷọk rule ko aṃ ñan e, kwaar jab leḷọk naan in rōjañ ñan e ṃokta jān an aṃ kadeḷọñe. Im kōjro ej make kōjerọwiwi kōjro kōn ta eo kōjro ar make kōṃṃane. Amen. Im ṃokta jān aṃ kāālōt juon kāālōt, kwōj aikuj in kōḷmānḷọk jān ruo alen ṃokta jān aṃ kāālōt. Bwe emaroñ in bōktok būroṃōj, emaroñ in bōktok jerata. Amen. Im elukkuun lōñ ej kōṃṃane men in. Elukkuun lōñ. Rej jipañ armej. Im armej raṇ reḷak jab jipañ er ilo aer jokwe ippāer, rellu ippāer. Im diwōj ñan likin im kōnono kake er. Ak naan kein an Anij rej ba ijin. Lale ṃōk ilo 23 eoon in Epesōs 4 jebta 23. Ta ṇe ej ba? Ej ba būruōmi im ḷōmṇak ko ami relukkuun kāāl. Ilo bar juon wāween, jab likūt juon ḷōmṇak eo enana ilo kōḷmānḷọkjeṇ aṃ. Ñe kwō kōṇaan kajiṃwe, kajiṃwe wōt ilo ijo kwōj kajiṃwe ñan ie. Ñe kwōnaaj diwōjḷọk im kōnnaan kake, eban fix. Amen. Im Paul ej lukkuun kaalikkar, ej lukkuun ba ñan armej rein, ej lukkuun kōnono ñan armej rein ilo an diwōjtok ilo peran. Ej ba koṃwin oktak jān jerọwiwi ko ami. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 18 eoon. 18 eoon ej ba, im ḷōmṇak ko aer remarok. Ejjeḷọk aer kōj ilo mour eo Anij ej letok. Kōnke relukkuun bwebwe. Elukkuun kajoor naan in. Paul ear jab idediki ilo an katakin armej rein. Paul ear jab idediki ilo an kwaḷọk ñan er im ba ren oktak. Koṃwin oktak. Koṃwin oktak jān jerọwiwi ko ami. Koṃ armej renana. Amen. Ak ejjab kōṇaan eo an Anij in. Anij ekōṇaan bwe kōjro en bar rọọltok ñan e. Ebajjeet kōnke kwe ej men in kōṃanṃan eo eṃṃantata an Anij. Ear kōṃanṃan men otemjej ioon laḷ. Im kwe wōt kwōj men in kōṃanṃan eo ear kalimjek im ba, eñin ej men in kōṃanṃan eo eṃṃantata iar kōṃanṃane. Bwe ej kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk ke ear bōktok eok, ear bōktok jān bwidej im eik eok, im lewōj kūtuon mour ñan eok. Im kiiō kwō jijet jete, im okilkiki iṃaan kōto in, ilo ejjeḷọk oṇāān, ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Amen. Kōn ta? Kōn jouj eo an Anij. Im ilo iiō in, kōjro ej aikuj in kāālōt bwe kōjro en mour juon mour ekāāl. Amen. Ilo bar juon wāween, ñe kwōj jeḷā Kraist ilo mour eo aṃ, kōṃṃan bwe iiō in en juon iiō ekāāl ñan kwe im family eo aṃ. Kwōj ke ṃōk, kōjro ej ke ṃōk in lowaan tepiḷ ikkure kōn mour kein arro. Ñe baj ña eo ebwe an kar to an tepiḷ pāje to, pāje tak mour eo, āinwōt kwōjeḷā bọọl in pāje tak, bọọl ko me rej drive im pājeḷọk ñan iien, rej pājeḷọk ñan iien. Āindein an kar ikkure kōn mour eo. Iuṃwin 30 jiṃa iiō. Ekwe kōṃṃan bwe iiō in en juon iiō eo me ekāāl ñan kwe im kāāl ñan family eo aṃ. Ilo ta? Ilo men otemjej. Ilo arro itok iṃaan mejān Anij. Ij jab kōnono wōt ñan ro im rej jañin jeḷā kōn Kraist ilo mour ko aer. Ña ij bar kōnono ñan kōj aolep lowaan ṃwiin, ebajjeet. Kōnke kōjro maroñ in ba kōjro ri Kristian. Ak kōṃṃan ko arro rej jab eṃṃan. Kōjro maroñ in jijet ilo jea ṇe im kantan ke, ak ḷōmṇak ko arro rej toon. Āinwōt aō kar ba ekeilọk, bwijin kain men ko rej pād ilo mour kein arro, remaroñ in kōṃṃan bwe kōjro likjab jān ta eo Anij ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane. Kōjro maroñ in likjab jān aiboojoj eo an Anij. Kōjro maroñ in likjab jān jeraaṃṃan eo Anij ekōṇaan kōjeraaṃṃan kōjro kake. Kōn ta? Kōn ḷōmṇak ko arro. Kōṃṃan bwe kōjro en kāāl. Kāāl iien otemjej. Kwōj ke baj maroñ bōktok juon example. Ijeḷā kwōban kōṇak nuknuk ṇe aṃ rainin, ilju, raan eṇ, raan eo. Ebajjeet kōn kwōnaaj itoitak ṃaan mejān armej renaaj āt bwiiṃ. Bwiin ettoon. Kōjro ej kōṇaan bwe kōjro en erreo im kāāl iien otemjej. Ekwe jerbal in an Anij eḷapḷọk. Kōṃṃan bwe kōjro en jab jerọwiwi. Amen. Būruō ro en erreo iien otemjej. Mour kwōjarjar. Aet ṃool kōj armej jej bōd. Ak ekar rup, ear roñ nuknuk ear potak jān lōñ ñan laḷ. Kar ṃokta, jej bōktok ad kein katok ñan ippān pris rein. Ak kiiō, kwe, jān jet ṇe kwōj jijet ie, ñan ippān Jisōs kwōj jeorḷọk aṃ bōd. Amen. Ejako kiiō kōjro ej kōtọọrḷọk bōtōktōk. Aolep raan, bōtōktōk, bōtōktōk. Ejako kōjro ej jen kōṇak ippān Jisōs. Jeorḷọk bōd iien otemjej. Amen. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Matu 3 im 2 jebta. Matu 3:2 ej ba, ear ba, koṃwin oktak jān jerọwiwi ko ami, bwe aelōñ in lañ epaak. Wōn in ej kōnono ijin? Jon in ej kōnono ñan armej rein. Ba ñan ri-Israel rein, ej ba ñan Parisi rein. Koṃwin oktak jān jerọwiwi ko ami. Ebajjeet kōnke aelōñ in lañ epaak. Im ilo iiō in, oktak im mour kāāl. Amen. Kōṃṃan bwe kōjro en kāāl iṃaan mejān Anij ilo iiō in. Ta ko kōjro ar eddo kaki ilo iiō eo ḷọk, kōpejauti. Jab bar ḷōmṇaki. Juḷọk jān mour kein ad. im mour juon mour ekāāl. Amen. Eñin ej ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin. Koṃwin oktak jān jerọwiwi ko ami. Ebajjeet aelōñ in lañ epaak. Ebaj kabūroṃōj ke kwōnaaj kiil mejaṃ ḷọk rūtto ke jej armej turuṃ im ej aer wōj rapture. Ekwe pojak. Kōṃṃan bwe kwōn kāāl iṃaan mejān Anij. Ilo bar juon wāween, ukeḷọk jān jerọwiwi ko arro. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kōṃṃan bwe kōjro en kāāl iṃaan mejān Anij. Kōkāāl būruō. Kōkāāl būruō Irooj. Aet, kōṃṃan bwe kōmin kāāl iṃaan mejaṃ. Kōṃṃan bwe kōmin kāāl iṃaan mejaṃ. Juon raan ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān tọujin raan ijo jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān tọujin raan ijo jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān tọujin raan ijo jabdewōt. O, ñe kōj ijoke ilo neba, ijoke ilo ña, ewōr make kōjerbal eō. Juon raan ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān tọujin raan ijo jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo an, eṃṃan jān tọujin raan ijo jabdewōt. O, ñe kōj ijoke ilo neba. Aet Irooj, koṃṃool. Ijoke ilo ña, ewōr juon men in jutak ilo. Ānbwinniō aṃ tempeḷ, pād ilo ña, ewōr make kōjerbal eō. O, ewōr make kōjerbal eō. Jesus. Jesus. Ikōṇaan kūr kōn eok. Ikōṇaan kūr kōn eok. Jesus, ikōṇaan kūr kōn eok. Jibboñ raelep jota kab likoon bok. Hai Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jọteen in rainin im ejjañin jeḷā Jisōs ilo mour eo an. Ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōj kōṇaan kōṃṃan oktak ilo iiō in. Kōṇaan bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kalliṃur bwe ña ij lead eok ilo juon jar itok ñan lọmọọr. Itok ñan Jisōs. Ña ij tōmak katak eo ej ñan kōjro ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe men otemjej ren kāāl. Kōṃṃan bwe en kāāl ilo iiō in. Itok ñan Jisōs. Minit im jekōn eo kwōj itok im surrender iṃaan mejān, ej kāāl men otemjej ilo mour eo aṃ. Kwaar kobatok im kwōjjañin jeḷā Jisōs, ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak im iioon ijin ṃaan. Kōjro ej ke ṃōk raan jān raan ñan raan. Kōjro ej kappok uwaak. Ekwe uwaak eo dein. Uwaak eo dein. Itok ñan Jisōs. Mour ippān Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Im āliktata, kwōjjañin jeḷā Kraist ilo mour eo aṃ, bōk aṃ peran im itok ioon ijin ṃaan. O Jisōs. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij, jete jen kūr jikin juon katak eṃṃan. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Okay. Ṃokta jān adeañ naaj kajeṃḷọk iien in, kōṇaan bwe kwōn bar jijet ijo kwōj pād ie. Kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk bar juon offering. Im offering in kōjeañ ej kōṃṃane ilo jọteen in ej travel. Im jouj im support. Ñe kwōj ri tōl, ñe kwōj kōṇaan bwe Anij en bar kōjeraaṃṃan eok eḷapḷọk im kererekḷọk tōrerein jerbal. Ekwe, iien in ej aṃ. Juon naan eo eṃṃan eḷap an Elukkuun kajoor ilo an āinwōt an kakiinkun quote tok ñan kōjeañ jān naan kein an Anij ilo an kar Paul lukkuun kaketak armej rein im ba ren oktak, ren oktak jān aer bwebwe im jān aer kobboṇ bwe renaaj lo jerata. Ekwe kōjeañ ej jab kōṇaan lo jerata, kōjeañ ej kōṇaan lo wōt jeraaṃṃan wōt, jeraaṃṃan wōt, jeraaṃṃan. Im ñe kwōj kōṇaan jeraaṃṃan, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Im support e jerbal in, support e vision in, support e rikaki rein adeañ ilo aer travel. Im kōṃṃan bwe ilo aer ilọk im pād ilo meeting kein ak ilo conference kein, ren etal im bōk men ko reṃṃanḷọk, reḷapḷọk im bōktok ñan kōjeañ im bar katakin kōjeañ. Ta ej jab eṃṃan men in ke? Bwe kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie im inaaj ilo aṃ kōpooj rein im ñe kwōj pād ilo online, ñe online ṇe. Ñe kwōj pād ilo online im kwōj kōṇaan leḷọk, kwe leḷọk ilo online. Epād ilo, ij tōmak epād ilo naaj screen eo an. Iññā ej wāween leḷọk ilo online. Elōñ text to give. Springdale MAR ñan 77977. Ñe kwōj kōṇaan leḷọk ilo online. Ña inaaj, ilo aṃ kōpooji men in leḷọk kaṇe aṃ, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōj im jujen wōt im inaaj kōjeṃḷọk jọteen in. Okay, jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj am Anij im nōbar eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn juon naan eo ekajoor kwaar kōnono ñan kōmwōj ilo jọteen in. Ij tōmak bwe kōmnaaj rọọl, kōmnaaj rọọl im mour kōn naan eo. Kōmnaaj itok im wōtlọk aolep ta ko me rej jab jān kwe, jān aolepen imminene ko, aolep ta ko me rej jab jān kwe ilo mour kein am. Kōmnaaj wōtlọk bwe kōmin pād ilo juon mour kain. Kōnke kōmij jab kōṇaan likjab jān aelōñ eo me kwaar ilọk im kwaar kalliṃuri kōm bwe kwōj ilọk im kōpooje im kwōnaaj rọọltok im bōk armej ro aṃ. Im jọteen in rainin ña ij jar kōn armej rein, būrueir, koṃṃool kōnke raar maroñ kōpeḷḷọk lọjilñier im būrueir ñan aer receive ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ eo me kwaar kōjerbale ilo jọteen in. Kōrọọl tōrerein jerbal kein an. Koṃṃool kōn aolep armej rein raar kobatok ilo jọteen in im rej pojak ñan aer lewōj ñan eok, Irooj Jisōs. Ña ij aje wōj aolep men in lewōj kein aer, Irooj, im rein me ejjeḷọk ippāer ak rej kōṇaan, būrueir rej kōṇaan, en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er. Rein ilo online im rej leḷọk, bar kōjeraaṃṃan er ḷapḷọk. Āindein ij jar, kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj diwōjḷọk āinwōt aṃ kar deḷọñtok, Irooj Jisōs. Kōjepḷaak kōm ñan kapijuknen ko aṃ ilo aenōṃṃan, jokwane, ejjeḷọk men in kọkkure im jorrāān. Jeḷā elōñ rein raar itok jān ettoḷọk, kwōnaaj kōjepḷaak er iuṃwin tōl im kōjparok eo an Jetōb Kwōjarjar. Pād ippem jọteen in im kakiki aenōṃṃan kōm, ṃae raan eo ilju ñe ankilaaṃ kōm bar rijilọk. Pād ippān ri-jikuuḷ rein ilo aer naaj ilọk ñan jikin jikuuḷ raan eo ilju, barāinwōt ri-jerbal rein. Ro rej pād ilo jikin jerbal im raar jab make it ilo jọteen in, ij aje wōj er. Aje wōj rikaki ro aṃ ijo rej pād ie ilo aer pād ilo conference rein. Bwe Irooj Jisōs kwōn download ḷọk elōñ revelation, elōñ vision ko rekāāl ilo iiō in, ilo aer naaj bōktok ñan kōm im katakin kōm eḷapḷọk. Bar juon alen Irooj Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm ilo jọteen in. Āindein ij jar im aje wōj aolep men in lewōj kein bwe kwōn kōjeraaṃṃan rein otemjej. Āindein ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen.